danser, danser, chanter, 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 oh manana. One, one. One word. Good morning and welcome back to Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. You're now tuned into the #1 hottest radio station in Bujumbura, 94.9 baby. 94.9 Black FM. Black FM 94.9. 94.9. Alright, ni Rubambo Ojero ni The Star System Sangiza ni Black FM. Kuviga cy'isaha ndwi kugera cy'isaha 10 twatiri kumwe namwe kugira ngo tugiye tuguha amakuru agenda atandukanye. No musonda guhera amakuru ya naguteguriye hehe. Yes reka ndaguhera ranyi kwa Bimani Boy ariko kandi ngana ndagucisha no kwa DJ Paulin. Abona ko tuza kuvugana byinshi bigenda abitandukanye mu majambo make naguteguriye byinshi. Ico usabwa n'igiki no kugumiza ku 94 n'ibice iceno cyo vyumva. Yes, cyo vyumva kabisa. Ako kandi imbere yuko tugira ico tuvuganye reka mbaze nakumvisha kano ka video. Maze nakumvisha kano ka video ce nigarukira ibintu bibandanye ukuri kwamye. DJ Paulin muri yo dossier njewe sindimo. Sinumva impamvu ugenda ugira ibiganiro uvuga ko njewe ntarezwe. Umbabarire cyane ntusubire kunshafuriza izina. Nta musi numwe ndakuburira indero, nta musi numwe njewe ndaza ngo ndakubwire nabi. Rero habe mwo kubahana cyo kuvugana byo ko ntarezwe, urashobora gufata umwanya ukarera abawe kugira nibaze bamere nkatwe tutarezwe. Ivyo navyo byo kudutera ubwoba ngo iki niki, twebwe mu Burundi dutegerezwa kugaruka kubera ko ni wacu niho twavukiye, muri rusange ubuzima bwacu niho bwatanguriye. Umbabarire cyane njewe sindi mu bantu batinya abantu, ibyo kubahana ndimwo ariko ivyo gutinyana sindimo. Merci. Yes, ni Akili mwite KIRIKOU, umusore muto canke umwana muto cyane gose kuva mu gisagara ca Ngozi. Mwese murazi histoire yiwe, murazi ukuntu yamanutse avuye mu gisagara ca Ngozi, murazi ukuntu yashikiye kwa Satbi, murazi ukuntu yake muri Bantu Boy, murazi ukuntu yashikiye yaranyi kwa manager, murazi ukuntu yashikiye nandi hose agenda hatandukanye. Nitwiga turabigaruka ko cyane cyo dushaka kubabwira n'igiki n'amakimbirane ari hagati ya Bimani Boy ndavuga uno mugugize n'abasore bashika babiri. Abo nabo sandi ni Double J ni KIRIKOU, tutibagiye na Hakimoza nka manager wabo no munsi yaratangaje ibintu bitangaje cyane gose abicishije ku mbuga zigenda azitandukanye. Kubera iki none natanguje no rijwi rya KIRIKOU. Abatire kano kanye bako bari baza ngo kubera ka ba star bagendanye na DJ Paulin. Yes, kubera iki kandi DJ Paulin kubera iki uno mwanya barimvye ko baravuga nkuko ndavuga Bimani Boy, abati bake bo bari ko baribaza kubera iki DJ Paulin bo bari ko baribaza si DJ Paulin yo bagoye kubana canke yo batagoye kubana. Ino muge kandi DJ Paulin uyu mugabo yagize icamara canke n'ubunya gifise icamaze mu muziki wa 257, uyu munyamafaranga kabisa kandi yagaragaye kenshi aduza impano z'igihugu. Ni muri kino gihe kabisa ubona yuko hari ibitero bigenda bitandukanye kuva muri Bimani Boy, ako kandi bagenda basubizanya amajambo agenda atandukanye, ubona ko kabisa atari amajambo asa nka neza. Uti byatanguye gute? Ndiko tabigaruka ko cyane gose twarababwiye inkuru ukuntu yatanguye kuva igihe habaye show ya Chameleone. Ndavuga Chameleone yaje mu Burundi, yaje gukora show. Aba bahungu kuva muri Bimani Boy ndavuga KIRIKOU na Double J mbiciye kuri DJ Paulin vyaroroshe ko collabo ya Double J ariko na Chameleone byaroshe ko iboneka iyo ko ni indirimbo ubona ko yakorewe haranye muri Van Beach, indirimbo ya shootinzwe ijoro ryose windabuca, ariko kandi ni indirimbo ubona yuko Double J ariko aririmba
umutamano DJ Paulin yari ngaho, Kirikou yari ngaho, Hakimoza nka manager wabo yari ngaho, n'abandi benshi bagenda batandukanye bari ngaho. Ariko amakuru dufise kano kanyemeza yuko hageze ko Chameleone atangura recording session yoba yavuze ati jewe sinshobora kurikodinga hano hari umuntu numwe. Iyo yarabaye intandaro yuko DJ Paulin yoba kabisa yavyakiriye ukundi. Ayo n'amakuru dufise ava aha na hariya, nkuko kandi habonetse yabeshuza tutotinya kugira gute kuyabeshuza. This time ndimbo ya Chameleone na Double J abateye bakemwe arayumvise yarasohotse. Ni nyuma kandi yuko kandi bigiye kugaragara ko Double J na Chameleone bagiye guhura muri show izobahuza. Ariko kandi aka kandi tushaka kumenya nigiki amakimbirane hagati y'aba bagabo babiri bo muri Billy Boy na DJ Paulin ararimbanije aho wanashaka DJ Paulin yaratangaje avuga ati aba basore bakiri bato cyane gose mabwire ko baje mu Burundi bazohita bagira iki bapfungwa. Ni makuru kiri kuyumvisa amajambo ubona yuko mugenzi we kabisa ari umuntu abayitekaniye yihorera ataco avuga. Kirikuru cyakuro kiravuga ati ivyo ntibishoboka twe n'utegwa ubwoba. Uburundi n'ubwacu tuzobuzamwo tuzobutahamwo atakigize gute atagisabwe. Nuko ayo n'amakuru ari kavugwa kwa Kirikou na Double J ndavuga muri Billy Boy ari kumwe kabisa na mugenzi we hariya double kuvaranyi muri Billy Boy. Ubona ko kabisa ibintu bigenda bifata iyindi intambwe. Nayo kurundi ruhande DJ Paulin n'abandi bose bari bazango amashira hamwe vyitwa ko ajejwe ivy'imiziki nibo babazi ngo ico akora. Ahonyi ugenda ubona ko bagenda bataginga Amicale des Musiciens du Burundi, genda bavuga kuri Coopérative des Musiciens du Burundi, aho bagenda bavuga ngo nta numwe arabaza ivyo ari vyo. Yes, aho genda ubona ko kandi mu myidogo yiwe mutama DJ Paulin agenda agaragaza yuko uko biri kose bategerezwa muri Amicale des Musiciens du Burundi cyangwa muri Coopérative bateza kuba bamaze guhamagara canke kuvugisha umwe muri izi mpande zibiri, ndavuga DJ Paulin canke Billy Boy, hama bakabaza uko ibintu bimeze. Ni mugiye kandi ubona yuko rero hano onyi DJ Paulin we avuga ati jewe nditwara nta nkeka nditwara kugira ngo subirizwe canke kugira ngo nishugwe ibintu bigende neza cyane gose. Kundi ruhande abayicecekeye ubona sondi ni Double J once again ubona ko agiye guhuza Burundi n'Ubuswise kabisa ku mwanya muto cyane gose mu gukorana indirimbo na DJ Primus. Indirimbo kabisa ubona yuko ari indirimbo izogeza kure ibikorwa by'uno musore. Yes, ako kandi kundi ane tugiye turabira hamwe bimwe mu vyaranze uyu mu DJ. Ndavuga DJ Promise ni ugiye kubona ugenda ubona yuko biboneka ko yagiye aronka ubushimwe bugenda butandukanye bufatiye ku mwuga we wasanzwe akora umwuga wo kuvuza imyaka ikurikirana bigaheza bigatanga ikizere ko ibikorwa bagiye gukorana na Double J bigiye kabisa akugeza kure umwuga wiwe ku ruhande rwa Afrika. Nuko ayo niyo nibaza yuko twababwira kwa Double J, ndavuga Billy Boy yose muri rusangi no kwa DJ Paulin uzongera tubabwira uko ibintu bimeze muri rusanga. Ariko ico mwofata aka kanya nuko kabisa umubano w'aba bantu uko ari batatu uyu mwanya ntiwifashe neza kumvo z'indirimbo yakozwe hama birangira DJ Paulin avuze yuko atagaragayemo kandi yaragize uruhara rudasanzwe nkigaragara canke ni sohogwa agino ndirimbo canke muri ino collabo muri rusangi. Mwumvise Kirikou ico abivuga ko Yes, entertainment change industry ya +257
ibafise nk'abagabo babiri ariko kandi ibafise nk'impano zidasanzwe ibafise nk'icitegereza abana bose abandi ni Mutama Big Fizzo Sat B yes ni Sat B na Mutama Big Fizzo tugenda ubona ko kabisa aribo tugenda tuvuga ko aribo twibitse ko muri rusango tiro bimeze gute kuri bano bagabo ko ari babiri nyuma yuko umwe asohoye Fagiola Chuma uyundi agasohora yes nyuma yuko umwe asohoye Fagiola Chuma agasohora Jove Bien agakubitamwe n'iyindi mbere akagenda akubwira ngo buja piano we in game Mutama Sat B agenda tereka aho ubona ko agenda asaba amasengesho avuga ati simeze neza ndagwaye ariko Big Fizzo aramusubizira mu ishambo amubwira ngo pole sana brother mugabo ndazi ngaho harimo n'ubwoba bw'uko ngenda gutemwo iyindi ndirimbo nise Maria indirimbo ro Maria igiye gukurikira indirimbo ya Big Fizzo Maria igiye gukurikira indirimbo yise indirimbo yise Umondani dedans ubona yuko n'indimbi maze ko iteramana n'ukwezi kumwe kuri YouTube channel yiwe yagize nkuko bisavuga ati jange ndabakomeye indirimbo ayita Maria ino ndimbo rero isohotse mu gihe twiteze yuko umwanya ashobora gusohoka indirimbo ashobora gusohoka album yise Gratitude nako album yiswe seti ubona yuko kugeza kano kanya itarasohoka ni Mutama Big Fizzo yagize nkuko avuga ati reka ndabatemwo Maria ibintu bigenda bicemera neza ni no mu kurundi ruhande Mutama Sat B amugira ico yisho avuga ngo comme ça chérie nana new hit loading notez bien andika YM muri comment twigurukiye ncubona yuko kandi kurundi ruhande ni Sat B ubona yuko aticaye yipanze kwishura mugenzi we naye mu kumutamo indirimbo sasha abagabo babiri rero nkuko natemera bikubwira tubafise nk'icirore tubafise nk'icitegererezo mu muziki w'u Burundi ugenda bako mu ino misi kabisa magana amenye nk'abahanganye ariko kandi tugende turindira uko bigenda bimera fresh sana nayo Fizzo kabisa ubona ko yagiye yandika ku nkuta ziwe zigenda zitandukanye avuga ngo harabakubiswe na umondani baca bararemba ubona kabwira Sat B ni na Sat B twabonye agaragara magare batimeze atifashe neza yagize ko kamubwira ngo imisuhuko frero ndazi ko amagara aruta amajana Mungu akubariki pole sana hama ikundindire kuko uri umusirikare nemera mugabo ko abayakamujombye aravuga ngo hari abakubiswe yes turindize indirimbo uko ari zibiri igihe zizosohokera tuzongena kabisa tubabwira uko ibintu byifashe ku rundi ruhande 94.9 Black FM